arkadaşlar bugün sizlere hayvanlarımı göstereceğim. Başlayalım hadi. Şurada arkadaşlar şöyle göstereyim, şuradan tam görünmez ama olduğu kadar görün arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada yavru var. Şurada da dişisi var arkadaşlar. Altında 2 tane yumurta var. Yumurtaları şu anda gösteremem ama şimdi şunları göstereyim arkadaşlar. Burada bu kadar hayvanım var. Bir dakika. Şurayı ben bir 5 dakikalık şöyle kapatayım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi Hint horozuma geçeyim. Hint tavuğuma daha doğrusu. O da arkadaşlar şöyle bir tavuğum var. Gürük yatıyor. Neyse arkadaşlar devam edelim. Biz arkadaşlar kirliden biraz sanırım sıkıntılı. Şu kirli arkadaşlar girmiyor gördüğünüz gibi kirli. Arkadaşlar Allah kahretsin. Arkadaşlar bu da kardeşim. Ege şunu kapat sen. Arkadaşlar burada horozlarım var. Şurada tavuklar, mavuklar. Arkadaşlar çiftliğimizin adı Ali Baba'nın çiftliği. Burada arkadaşlar nane şurada. Burada da minnoş var. Karşıda arkadaşlar 2 tane köpeğim var. Anlamadım. Arkadaşlar görün. Arkadaşlar 2 tane Rottweiler hakiki. Cesi buraya gel. Bakın arkadaşlar çok usallar. Yani şuna bakar mısınız abi? Arkadaşlar şimdi diğerine geçelim. Hakiki Rottweiler'lar arkadaşlar. Bu da bizim Lodos. Burası biraz daha yaklaştırayım size arkadaşlar. Arkadaşlar şu köpeğin oturuşunu görüyorsunuz. Yani arkadaşlar bu köpeklerin yavru köpeklerin annesi olacak. Babaları da bu arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şurada. O kafes kapanmıyor. Nasıl kapatırsan kapat lan. 3 tane kedim var. Minnoş, nane. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz bu kedinin adını siz koyun arkadaşlar. Nane ne haber kızım? Arkadaşlar şuradan devam edelim. Evet, şurada bir tane yavru var. Arkadaşlar Hint horozum var. Bir tane daha Hint tavuğum var. Arkada yine abim bizimle birlikte. Evet. Burada Nane'nin abisi. Arkadaşlar burada et horozlarım var. Şurada gördüğünüz 4 tane kaz. Arkadaşlar şöyle Hint çocukları. Ege merhaba de. Arkadaşlar Yumurtlayacak gitme. hani arkadaşlar şimdi de yumurtlayacak burada bir tavuğumuz var. Abin yine. Aha abi. Ege ben şu hayvanları göstersem senden bir şey isteyebilir miyim? Ege annenden flash alıp getirebilir misin? Ha işte telefonumu alıp getirebilir misin? Kimi? Benim. Al getirdim. Hadi git getir. Geldim. Arkadaşlar şurada biraz yakınlaştır ya. Şurada da yine yumurtlayacak bir tavuğum var. Geçelim şimdi. Arkadaşlar burada kameraların eksiksizliği nane. Lan burada bir sürü arkadaşlar hayvanlar var. Altta arkadaşlar şimdi 2 tane civcivim vardı. Bakın arkadaşlar şurada. Arkadaşlar ne buraya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi
çakmaklım var. Gördüğünüz gibi arkada. Şurada bir beyaz aksan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane yavrum var. Şurada arkadaşlar yine 3 tane yatıyorlar arkadaşlar. Bura bomboş. Bakayım. Şu görüyorsunuz arkadaşlar. Zannetmiyorum. Hadi görüşürüz de. Görüşürüz de. Arkadaşlar hadi bugünlük videomuzdan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.